Hai, hari ini kita akan belajar bahasa Inggris mengenai kata-kata atau vocabulary yang ada di kepala, bahu atau pundak dan sekitarnya, ya. Mari kita mulai. Yang pertama ini diawali oleh bahasa Indonesia dulu dan ini bahasa Inggrisnya, ya. Kepala, head. Nah, ini face, wajah atau muka. Skin, kulit. Ke sini dulu. Poni, bangs. Ketombe, dandruff. Kening atau dahi, forehead. Kalau ini pasti udah sering dengar ya. Acne, jerawat, mata. Kalau di kita kan bilang mata gitu ya, kita udah langsung instantly lah, jadi langsung taunya oh pasti dua nih, satu set datangnya kalau kita bilang mata. Tapi kalau di bahasa Inggris spesifik, kalau misalnya kita cuma bilang mata aja pakai eye, artinya cuma satu. Tapi kalau kita mau bilang dua-duanya, kita bilangnya eyes. Kalau di bahasa Indonesia kan kita mau bilang mata, ya bisa satu, bisa dua gitu ya. Pasti otomatis lah udah sepasang. Atau mau lebih spesifik kita bilang kedua mata, berarti udah pasti sepasang. Tapi sehari-hari kita bilang mata aja sendiri udah otomatis kita taunya sepasang. Kalau di bahasa Inggris nggak bisa seperti itu, kita harus perhatian sama S atau enggak S ya. Karena kalau kita bilang eye itu artinya cuma satu. Nah kalau kita bilang eyes kita kasih S, itu artinya lebih dari satu ya, atau banyak. Misalnya kita bilang one eye, satu mata. Dua mata, two eyes, kita kasih S. Mata kiri, di kita kan mata kiri. Kalau di bahasa Inggris kiri dulu baru mata. Left eye, ya kan eye karena satu. Kalau kita mau bilang kedua, kita bilangnya both. Kedua mata, both eyes. Jadi si eyes-nya lebih dari satu, kita kasih S, ya. Jadi harus perhatian seperti itu kalau di bahasa Inggris. Kacamata, kalau di bahasa Inggris ialah glasses. Walaupun glass itu sendiri bisa artinya kaca, bisa artinya gelas, dan kalau kita kasih ES itu artinya kacamata ya. Glass itu bisa kaca, bisa gelas. Kalau kita bilang glasses, kacamata. Lebih dari satu, jadi kita kasih ES, glasses. Ya kan nggak cuma satu aja ya, dua ya, glasses. Nah kacamata hitam, sunglasses. Kalau di bahasa Indonesia kan kita pakai hitam, tapi kalau di bahasa Inggris kita bilangnya kacamata buat matahari, dari matahari, melindungi dari matahari. Sun supaya nggak terlalu terik. Sunglasses. Sun itu matahari, ya. Jadi satu kata, sunglasses.
Kalau di kita 2 kata, bahasa Inggris 1 kata. Sun, matahari. Telinga, ear, kalau 1, kalau lebih dari 1, ears. Nah, kelopak mata, di bahasa Inggrisnya eyelid, 1 kata ya, nggak ada jarak atau spasi di sini. Kalau lebih dari 1, eyelids. Pipi, cheek, 1. Lebih dari 1, cheeks. Komedo, 1. Blackhead. Lebih dari 1, kita kasih S. Blackheads. Karena komedo itu kan kalau dari atas kelihatannya hitam. Jadi ini dari 2 kata. Black itu hitam, head itu kepala. Dibilang kepalanya hitam. Blackhead. Tapi artinya komedo, ya. Jadi 1 kata. Mulut, mouth. Mouth. Rahang, jaw. Jaw. Nah, garis rahang, kalau di kita 2 kata, bahasa Inggris 1 kata. Walaupun garis itu sendiri line. Di Indonesia garis rahang, di bahasa Inggris jaw line. Jadi 1 kata, ya. Leher, neck. Sini, ikat ekor kuda atau ikat kuda atau ekor kuda, kita bilangnya sebagai ponytail. Nggak usah bilang ikatnya. Sebetulnya sama ya kalau diterjemahkan ya, tapi di sini jadi 1 kata, ponytail. Pony itu kuda poni. Kalau kita kuda, bahasa Inggrisnya kuda kan horse. Tapi kalau di bahasa Inggris kita nggak pakai horse, kita pakainya pony. Ponytail. Tail itu ekor. Jadi 1 kata di sini ya. Terus kita ke mana ya? Rambut. Loncat. Maaf. Ini. Otak, brain. Brain. Nah, kalau di kita kan ada makanan tuh otak-otak. Bahasa Inggrisnya fish cake. Ya walaupun bukan cake ya, bukan kue tar gitu, tapi di bahasa Inggris ya dibilangnya cake. Pokoknya segala sesuatu yang dicampur tepung tuh namanya jadinya cake ujung-ujungnya ya. Fish cake, 2 kata. Fish itu ikan, cake ya pokoknya yang segala sesuatu yang dicampur tepung jadinya cake, kue atau tar gitu. Tapi terbuat dari fish, ikan. Fish cake. Bakso ikan juga, tapi itu fish ball sih ya. Kadang kalau bentuknya kotak jadinya bukan bola lagi, kan ball tuh bola. Kalau misalnya bakso ikan ya bentuknya kayak kotak, kita bilangnya fish cake lagi. Gitu lah. Ya, sekarang ke sini. Rambut. Hati-hati. Bahasa Inggris itu spesifik 1 atau lebih dari 1. Kalau 1, hair. Kalau lebih dari 1, banyak, misalnya rambutnya nggak sehelai tapi banyak. Kita bilangnya hairs. Kumis, mustache. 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 Tapi hati-hati, karena kalau buat hewan, bukan kumis. Bukan yang ini, mustache. Walaupun kita di bahasa Indonesia sama aja kumis ya. Kalau untuk hewan, kita bilangnya whisker.
Kalau satu, lebih dari satu, whiskers. Satu sehelai gitu. Kalau banyak, whiskers. Kesini dulu ya, sebelum kita lupa dari yang bagian ini. Nanti kita balik lagi. Jadi, tadi kan mata kan eye nih. Kalau bulu mata, ini jadi satu kata ya. Eyelash. Satu kata. Kalau lebih dari satu, tambahin es, eyelashes. Kalau kita mau bilang bulu mata palsu, walaupun di bahasa Inggris kadang bisa muncul dua kata, bisa ada yang ini, ada yang ini. Saya kurang jelas yang formalnya yang mana, karena dua-duanya juga muncul gitu. Kadang pakai ini, kadang pakai ini, dua-duanya juga kadang sering muncul. Jadi ya udah ikutin aja, terserah mau yang mana. Walaupun kalau diterjemahkan palsu lebih ke fake, ya, karena false itu artinya salah. False, salah. Tapi kadang kita pakai juga false eyelash atau false eyelashes, fake eyelash atau fake eyelashes. Jadi itu dipakai juga. Walaupun kalau terjemahin langsung palsu itu fake, ya. Bulu mata palsu. Bulu mata palsu. False eyelash atau tambahin es, atau fake eyelash atau tambahin es, eyelashes. Hidung, nose. Lubang hidung, kita dua kata. Bahasa Inggris juga dua kata. Nose hole, jadi hidungnya dulu baru lubang. Kalau di Indonesia kan lubangnya dulu baru hidung, ya. Kalau satu, kalau lebih dari satu kita kasih S. Nose holes. Jadi kalau di bahasa Inggris lebih spesifik. Kalau di kita kan ya kita bilang lubang hidung, istilahnya udah tahu lah itu pasti dua-duanya. Atau kalau mau spesifik kita bilang salah satu, atau yang kiri atau yang kanan gitu ya. Tapi kalau di bahasa Inggris jelas, hole itu artinya satu. Kalau lebih dari satu, holes. Bulu hidung, kalau kita kan untuk yang rambut yang tidak tumbuh di kepala kita bilangnya bulu. Tapi kalau di bahasa Inggris semuanya hair dianggapnya, ya. Jadi nose hair kalau satu. Kalau lebih dari satu, nose hairs. Bibir. Nah ini juga sama, di bahasa Indonesia kalau kita bilang bibir ya udah pasti sepasang, satu set. Kecuali kalau misalnya ada yang luka bagian mananya, bibir atas, bibir bagian bawah, bagian atas gitu. Atau misalnya bibir apa gitu, kita kan jarang bilang kedua bibir gitu. Kalau bilang kedua bibir kan istilahnya mulutnya kayak ada dua gitu ya. Nah tapi kalau di bahasa Inggris, kalau kita bilang lip, ya berarti satu aja gitu. Karena bibir kan ada dua, ada bagian atas dan bagian bawah. Kalau kita mau bilang satu set lengkap, kita bilangnya harus pakai S, lips. Karena kalau kita cuman bilang lip aja, itu artinya cuman bagian atas aja atau bagian bawah aja satu, ya. Nah, jadi itu yang saya juga sebetulnya waktu dulu ya, waktu belajar, aduh harus pakai S gitu. Di bahasa Indonesia bibir udah tahu ada dua gitu kan. Tapi kalau di bahasa Inggris bilang lip, satu aja, atas doang atau bawah doang. Kita harus bilangnya kalau satu set lips, ya. Satu set lengkap. Di bahasa Indonesia kan kita punya ini ya, mata-mata. Mata-mata ini kalau bahasa Inggris bukan eyes atau eye, tapi atau eyes, tapi spy. Jadi kalau dengar spy itu artinya mata-mata.
Dagu, chin. Chin. Bahu atau pundak. Pundak ini lebih ke Sundanis ya, bahasa Sunda gitu. Atau beberapa orang di Pulau Jawa, terutama bagian barat, kadang pakai pundak juga ya. Dan beberapa orang di Jakarta juga. Tapi yang lebih formal sih sebetulnya bahu. Kalau saya kadang pakai pundak. Bahu lebih formal. Bahasa Inggrisnya shoulder. Kalau satu set gitu ya, kanan kiri dua-duanya. Shoulders. Jadi kalau di bahasa Inggris gitu kita bilang shoulder aja, itu artinya satu aja, kiri aja atau kanan aja. Kalau mau bilang lengkap harus pakai S. Shoulders. Yang menarik di sini, tadi kan kita udah belajar ini ya, telinga, ear. Kalau lebih dari satu, ears. Di bahasa Inggris itu ada spesifik ear hole dan ear canal. Kalau nulis ear hole jadi satu, kalau ear canal dua kata. Hole itu lubang. Jadi lubang telinga dua kata, bahasa Inggris satu kata, ear hole. Kalau mau banyak, lebih dari satu, ear holes. Nah, tapi kalau di bahasa Inggris itu, kalau kita bilang hole itu berarti lubangnya aja. Kalau misalnya kita bersihin telinga gitu ya, pakai korek kuping, bukan pakai cotton bud ya, pakai korek kuping, karena kalau pakai cotton bud kan justru bahaya, justru kita dorong masuk. Jadi istilahnya yang didorong masuk, biar nyimpan aja semua di dalam ya, pakai korek kuping. Yang dibersihkan kan bagian lorongnya. Jadi kita, kalau di bahasa Indonesia kita bilangnya lubang telinga aja udah. Lubang telinga kan kadang udah ngerti lah lubang sama lorongnya gitu. Karena kita jarang bilang lorong telinga gitu ya. Atau kanal telinga. Nah, kalau kita bilang lubang telinga tuh udah tau lah, udah sama kanalnya, udah sama lorongnya. Nah, tapi kalau di bahasa Inggris jelas dan lebih spesifik. Kalau mau bilang lubangnya aja, kita bilang ear hole. Kalau satu, kalau dua, ear holes. Nah, kalau kita mau bilang lorongnya atau kanalnya, kita bilang ear canal. Kalau satu, lebih dari satu, tambahin S. Daun telinga. Tapi ini lobe, ini bukannya daun ya. Karena daun itu bahasa Inggrisnya leaf. Kalau satu, kalau dua, lebih dari satu, leaves. Ini bukan leaf atau leaves. Tapi di kita dibilanginnya daun. Daun telinga. Bahasa Inggrisnya earlobe. Jadi satu kata. Kadang ada yang jadi satu kata, kadang ada yang jadi dua kata, ya. Kesini sekarang. Kotoran telinga. Kalau di bahasa Inggris earwax, satu kata. Wax itu artinya lilin. Wax. Walaupun lilin ada kata khusus yaitu candle, tapi wax juga bisa diartikan sebagai lilin. Jadi kalau dengar earwax itu artinya kotoran telinga. Satu kata, earwax. Ini formal atau sopan buat bilang earwax? Ya walaupun saya juga nggak ngerti lagi ngobrol apa gitu harus bilang pakai earwax. Ya kali ya lagi ngobrol apa. Nah kalau yang ini susah nih cari kata-kata formalnya. Kalau kita kan kotoran hidung, ya walaupun kita juga nggak tahu lagi ngobrol apa gitu di omongan formal bisa bilang keluar kata kotoran hidung. Kalau di bahasa Inggris tuh susah cari yang formalnya apa. Kalau memang benar-benar harus kita pakai gitu ya, booger. Tapi agak nggak sopan gitu bilangnya. Saya nggak tahu supaya sopan ngomongnya pakai kata apa. Tapi di Indonesia mah kotoran hidung sopan ya. Ini booger kalau kepaksa harus ngomong. Maybe nose dirt gitu. Dirt kan kotoran
Dirt tuh kotor gitu, kotoran atau kayak debu, pasti jadi kayak debu gitu ya. Ya, nose, dirt, booger. Kesini dulu, tadi sampai mana? Ini. Nah, jambang, kalau satu sisi aja, sideburn. Menarik juga ya, karena ini asalnya dari dua kata. Side itu sisi, burn itu terbakar, bakar. Masa jadi satu sisi terbakar? Mungkin jambang supaya sisi ini terlihat terbakar gitu ya. Wih, keren. Nggak tahu lah pokoknya. Ini jadi satu kata, sideburn. Kalau lebih dari satu, kita mau bilang dua-duanya itu atau lebih dari satu, jelas kasih S. Sideburns. Gigi, bahasa Indonesia kan kita bilang gigi aja. Kalau mau spesifik satu ya kita bilang satu gigi atau gigi apa. Kalau di bahasa Inggris kita bilang tooth, tooth, satu, teeth, lebih dari satu. Jadi tooth, satu, teeth, banyak, gigi-gigi. Sama seperti kaki, kalau kita bilang foot, satu, telapak kakinya. Kalau feet, kita ganti O sama E, lebih dari satu, atau banyak, atau dua juga kita pakainya feet, nggak pakai foot, ya. Gusi, nah ini juga sama ya. Kalau di kita kan gusi ya gusi aja gitu ya. Kalau di bahasa Inggris jelas, kalau misalnya satu aja gum, misalnya bagian atas aja gitu. Tapi kalau misalnya gusi yang bagian bawah juga, kan berarti lebih dari satu, kita bilangnya gums. Lidah, tongue, tongue, tongue. Janggut, beard. Bukan beard, tapi beard. Nah, kalau di bahasa Indonesia, kita pakai rambut hanya untuk yang tumbuh di kepala. Tapi kalau di bahasa Inggris, kita pakai hair. Ya, kita pakai rambut untuk yang di mana-mana. Ini yang di ketiak. Kita kan bulu ketiak. Tapi kalau di bahasa Inggris, armpit hair. Atau underarm. Underarm itu kan di bawah tangan. Underarm hair. Kalau satu, lebih dari satu hairs. Ya kalau dengar suara itu kucing saya lagi tidur, mungkin dia rada-rada ngelindur gitu ya, jadi ada suara yang gitu, itu kucing saya. Mungkin dia lagi mimpi ngejar tikus gitu ya. Walaupun di sini saya belum pernah lihat tikus sih. Ini juga di Indonesia kan bulu dada. Kalau di bahasa Inggris chest. Chest itu dada, chest hair. Kalau satu, lebih dari satu, chest hairs, ya. Chest, kalau di kita kan bulu dulu baru dada. Kalau di bahasa Inggris dada dulu baru bulu, tapi bilangnya rambut. Chest hair, chest hairs. Ini bulu kaki. Di bahasa Inggris ini bukan bulu tapi rambut, hair. Kaki yang berbulu kita bilang hairy foot, hairy leg. Berambut, bukan berbulu kalau di bahasa Inggris. Terus ini ya, bulu mata tadi kita udah belajar. Bulu hidung, bulu mata kan tadi di mana ini? Di sini ya, eyelash. Bulu hidung, nose hair. Bulu apa? Nah, bulu kucing, bulu anjing,
cat's hair, cat's hairs. Dog's hair, dog's hairs. Jadi rambut aja pakainya, ya nggak pakai, nggak ada bulu di bahasa Inggris. Jadinya apa kalau bulu ya? Karena semuanya jadinya rambut, jadi hair. Ini misal ya, bulu hewan atau bulu binatang, animal hair, animal hairs. Nah, spesifik untuk yang bilang yang bulu-bulu gitu, selain animal hair atau animal hair, kita juga bilang, kalau misalnya nggak spesifik, misalnya ya bisa pakai animal hair atau hairs, tapi kita juga bisa pakai kata fur kalau satu, atau furs. Jadi misalnya satu, gimana ya, satu geblek gitu, satu geblekan fur. Kalau ada dua geblekan, furs. Dari satu geblekan, terus misalnya kita gunting jadi ada dua geblekan, jadinya furs, ya. Nah, kalau spesifik mau bilang bulu burung, burung itu kan bird. Kalau kita mau bilang bulu burung, bulu sayapnya gitu ya, atau bulunya lah, kita bilangnya feather kalau satu. Kalau lebih dari satu, feathers, ya, khusus untuk burung. Kalau yang lain, fur. Nah, sekarang kita ke sini, kan ada bulu kain, bulu bahan kain. Susah cari arti katanya yang lebih, yang benar-benar ngena gitu ya. Jadi mau nggak mau kebawa ke sini, karena buat cari spesifik katanya agak sulit. Jadi mau nggak mau kita bawa ke sini aja lah, thread atau threads. Walaupun kalau kita artikan tuh lebih ke benang, thread atau threads ini benang. Tapi mau nggak mau kalau mau bilang bulu kain yang kayak bulu di kain itu yang muncul-muncul bulu-bulu, mau nggak mau kebawa ke sini. Walaupun arti aslinya ini. Atau bisa juga kita bilang sebagai fiber atau fibers. Walaupun fiber ini lebih ke serat, ya. Fibers kalau banyak atau lebih dari satu. Fiber ini serat. Kalau mau lebih jelaskan di bahasa Indonesia, serat kain. Tapi kalau di bahasa Inggris bilang fiber aja udah artinya bisa serat kain juga. Tergantung kalimatnya, di kata-kata lain di kalimat itu lagi bicara tentang apa gitu ya. Dibuat bilang bulu kain, bulu bahan kain. Kadang kita pakai thread, threads atau fibers, fiber. Walaupun artinya bisa ini juga di sini, dari sini, ya. Sekarang ke bagian sini. Panas dingin. Walaupun saya cari di KBBI, Kamus Besar Bahasa Indonesia nih, panas dingin kayaknya nggak formal ya, tapi apa udah dijadikan formal? Karena agak sulit nih cari panas dingin jadi kata-kata formal. Tapi kita sering pakai ya. Yang ada tuh demam. Nah, kalau mau bilang panas dingin atau demam, bahasa Inggrisnya fever atau cold. Cold itu artinya dingin, tapi bisa juga artinya demam ya, fever. Untuk bilang flu atau pilek, selesma. Ini tiga kata ini formal. Saya menemukan di KBBI. Flu, pilek, selesma. Bahasa Inggrisnya satu kata aja, flu. Udah, flu lebih mudah ya. Batuk, cough. Bersin, sneeze. Menguap, ini menguap yang menguap gitu ya, ngantuk. Yawn. Ini bukan menguap yang air menguap gitu ya. Itu beda lagi kata-katanya, steamed. Kalau ini menguap ngantuk, yawn. Ini yang terakhir, walaupun di kita juga sebetulnya nggak sopan ya kalau buat bilang tapi kita lebih pakai ini kan, misalnya maaf gitu, ada sesuatu harus dilap atau apa gitu. Bahasa Inggrisnya kan sorry atau apa, excuse me,
you should wipe your nose. Maaf atau kamu harus ngelap hidung atau apa gitu ya, bilang ada sesuatu atau apa. Tapi kalau bener misalnya untuk anak kecil, mau nggak mau kita harus pakai gitu, walaupun ini kalau buat orang dewasa kayaknya teh nggak sopan gitu. Bahasa Inggrisnya ingus adalah, ingus ini formal ya, di bahasa di KBBI ada. Jadi bahasa yang formal, kata yang formal. Bahasa Inggris ini snot atau nasal mucus. Nasal mucus. Walaupun jarang juga dipakai, ya lebih bilang ke, lebih nggak eksplisit gitu, bilangnya lebih implisit. Maaf, hapus atau apa gitu. Ya. Tapi kalau benar-benar harus pakai, atau untuk anak kecil pakainya ini. Dia bilangnya snot sih. Oh, bisa juga nasal mucus. Ya. Terima kasih.